klassikalise meigi vea, randi meigi endale. Näed, siit on üks toon, siin läheb juba tume toon, sul on nagu mask peas, no seda tänapäeval küll me ei saa lubada. Ma võtan kõik maha ja näitan, kuidas peab valima meigi kreemi endale. Issand jumal, lõpeta ära, mu kallis Chanel'i meigi kreem. Kõik on maha pühitud. Tead, ei ole vahet, mis kui kallis su meigi kreem on. Peas, et toon on õige. Näed, ma võtan siin kaks erinevat jumestuskreemi ja panen sulle siia kohe niisi hopsti. Nõnda. Näed, siin on tumedam, heledam. Sa teed siia näo ala osas kaks triibukest, ühe tooniga, teise tooniga. Ja sa näed enda kaela ja näed ülejäänd nägu. Ja nüüd näed, see valge on liiga hele, eks ole. See kohe mitte ei sobi. Aga see teine, põhimõtteliselt sa ei näe, ta sulandub sul nahk ära. Ja on ilusti sama tooni nagu kael ja sama tooni, mis nägu. Järelikult see on õige toon. Ja võt seda hajutadki. Ja kui on ta liiga tume, sa näed kohe ära, ta eristub siit näo nahalt. Et pärast me saame päiksepuudri ja põsepunaga jumetanda, ära muretse, sinu päevitus jääb täiesti alles. No aga aru ma ei saa ikkagi, ma võtan samamoodi pintsli, võtan jumestuskreemi ja ma näitan sulle. Nii. No. Ja katan oma näokest niimoodi. Nii. Kus kohast ma lähen valesti? Kas naised lõpetavad siis selle koha peal selle meikimise ära? Et ma peaksin põhimõtteliselt tõmbama siis pintsliga ka siia kaela peale seda meigi kreemi. Aga kaugele ma tõmban, sest olgem ausad, vahel ma olen piltide pealt näinud, et see meigi kreem lõpeb kuskil siin kõrva taga ära ja siis kui on juuksed üles pandud, siis siin taga on justkui nagu heledam. Et kaugele ma nüüd seda kõike siis panen. Hajutadki täpselt nii kaugel kui vaja, aga ikkagi see toon peab olema sama, mis su naha toon. Ja kindlasti saab seda teha ka puudriga, et sa ei pea panema meigi kreemi igal pooles, pärast on su riided ka kõik seda täis. Aga ilusti puudriga pehmendad need ääred ära, et ei jää ranti. Randid on minevik. Issand, aga kogu aeg on räägitud, et puuder toob kortsud esile. Et tihti peale isegi öeldakse, et ah, ja tee ainult selle meigi kreemiga tühja see puuder. Miks see puuder veel oluline? Puuder ikkagi kinnitab meigi, et sul on seda vaja, et seda nagu niisi kokku panna. Et ei hakkaks see naha niiskus ja rasu seda uuesti laiali ajamas. Muidu pärast on su poole päeva pealt läinud see meik. Aga kindlasti siis võib panna seda suure iluse sellise pehme pintsliga, et mitte puudripadjaga, nagu vanasti. Aga ma ikkagi ei saa aru, et kui ma nüüd endale seda meigi aluskreemi kannan ise peale, et kas on oluline, kuhu poole see pintsel liigub, et kas ta teen niimoodi või on see tähtis? On tähtis, et sa pead näo keskelt minema näo ääre ossa ja niisi kergete selliste veidi nagu tupsutavate pintsli liigutustega, nagu sa maaliksid sellist impressionistliku maali, et siis läheb ilusti see naha sisse. Ja tegelikult võib sõrmedega ka, et hommikul kodus ilusti ise võid hajutada oma sõrmedega, aga kindlasti näo keskelt siis välja poole. Okei, aga siis jällegi see koht, see kõige õudsem ja strateegilisem koht, kus naistel jäävad need nii öelda jutid. Kaugele, ma panen nüüd juuksed kinni, on ju. Ühesõnaga, ma kannan kuhu maani, ma kannan kõrva taha, panen siis ka seda kogu värki. Või kui kaugele ma panen, mul on tekkolt tee, mul on õlad paljad. Kas ma pean siia ka siis toppimustel? Ei. Jumestuskreem läheb siis näo ovaalile ja veidi hajutame kaelale, mitte ka siis kogu kaela või tekkolt teed on ju, aga kaelale ilusti, et ta ühtlustaks. Ja kui toon on õige, ei ole üldse ohtu, et see rant jääks. Okay. Ja kõrva taha, sinna paneme veidike puudrit, päikese puudrit ja tekkolt teele õlgadele ilusalt sära puudrit või sellist sära kreemi. Ja kõik.